1, 2, proba. Sloboda. Dobro. Dobrodošli u moj svijet. Ja sam ovdje okružen ptičicama i prepelicama. Evo pokazat ću vam moga brata. Slatki mali dečak. Pravi loma, šta je sad ovo? Jo, baci. U stvari ne mogu. Šta ti je to? Nije bila neka lepša? Pa mislim da su skupi. Pa mislim evo sada neko plače i mislim da bi morao da idem. Sada ću vam otpevati pesmu. Ja sam rođen u cvijeću livada, čuvam stada. Pa de? Pa sad moramo